lenei itumalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona faatalofa ma ofo alofa atu lenei itumalo i le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i tulaga foi mo le faafoefoeina o le sa o Samoa. Ia e momoli le agaga faafetai o lenei itumalo i tausaga ua tuanai, lea ua tatou aulia mai lenei tausaga fou 2024. E leai lava se mea o gasea i totonu o le Maota. E momoli le agaga faafetai o lenei itumalo. E faatalofa atu foi ma ofo alofa atu lenei itumalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Faafetai ua taulu taulu ua tali le Atua o lea ua matau atu ua tatou auai i lenei taeao. Faamanuia le Atua i le tulai mai i le taitaiina o le sa o si o tatou atunuu. E faatalofa foi le Vaimauga i le afifio o Afioga i Minisita, aemaise foi o nai Minisita Lagolago i le taitaiina o le sa o Samoa. E oo mai le taeao lenei, e leai lava se mala o afe. E momoli ai le agaga faafetai ma faafoi le viiga i le Atua. Liliu mai lenei itu, e faatalofa atu i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai aemaise foi lau Afioga i le Sui Taitai ma sui usufono mamalu o lenei Palemene. E momoli lava le agaga faafetai i lenei Paeaiga Lona XVII lea ua tatou aulia le amataga o le masina o lenei tausaga. E leai lava se mea o gase. O le tele o isi tausaga e amata atu fonotaga i le amataga o masina ua i ai ni mala faalenatura po o mafuie ma lologa. Ae a? O la e malu Samoa ona o le Faavae sa fausia e nai o tatou tuaa o lagomau mai tiasa e faavae i le Atua Tama le Alo ma le Agaga Paia, lea e fesoasoani muliao ai lenei Palemene. E momoli le agaga faafetai. E faatalofa atu foi le Vaimauga i le afifio o Afioga i Ofisa Sili o Pulega aemaise foi o Matagaluega a le Malo aemaise foi o Faalapotopotoga Tumaoti, o outou o lo o tua i ai lenei Maota, vae i ai aua le faafoeina o le sa o le tatou atunuu. E i ai foi le taimi tou te agai mai ai i totonu, ia outou vaai foi e le faigofie le taitaiina o le sa o Samoa. O outou mama na, lima ma vae le Palemene lenei i la outou tuualalo ma la outou taitaiga e galulue mo lenei itumalo ma lenei Maota. E faatalofa atu foi i le nofo tatalo a le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o nonomanu i le Atua e tulivae, tatalo anapogi aua se manuia o Samoa ma ona tagata, e le gata i si o tatou atunuu, ae so o se tama fanau a Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi. E momoli le agaga faafetai i la outou foi pitolaau, tiai a outou manuia, a outou o e ofo le soifua ma le ola aua le galuega a le Atua ma Samoa ma ona tagata. E le mafai lava ona alu le lauga a le Vaimauga e le i tapa i si ou itumalo. Ia Vaimauga, mai lava i Fusi ma Fanuatanu le afioaga e afio ai Leniu ma ona Alo, aemaise foi le Matua ia Taliulu, aemaise o Salevalasi, aemaise foi Fuatimau ma Tuisamau, ia tapuai mai. E faapena foi i Lalotea o le malae o le faautugatagi a Tumua e afio ai Tuliaupupu o le Fofoga o le Alataua, le Usoalii, le Teti, matua alo Malietoa, alo o Tuliaupupu. Ia ae a lau fetalaiga Mauletaua ma Tuisamau, ia tapuai mai. Si o tatou nuu i Vailele i Niniva ma Punialavaa aemaise foi Falepouiva, ia tapuai mai ma si o tatou afioaga i Fagalii, ia tapuai mai e fai se sao o le Vaimauga i le Tala Faaopoopo o le Tupe Muamua o lenei Paeaiga. E momoli le agaga faafetai o lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Tupe, tulai mai ma aumai lenei Tala Faatatau po o le Tala Faaopoopo. E matau lava e le Vaimauga e le o se tupe tele lenei tupe ua toe faaopoopoina ma toe fetuunai ai nisi o vaega. E momoli le agaga faafetai e le selu atu, e atamamai lava tamaiti o le Vaimauga e tulai mai foi ma faafoefoeina lena galuega tele ua tuuina atu. Ia aemaise foi o lau Minisita Lagolago. E faapitoa lava i le Ofisa Sili o Pulega ma i latou uma o lo o galulue i le faagaoioiga o lenei tulaga i tupe. E le faigofie la outou pitolaau. Uma loa le isi financial year ia faapena foi ona toe galulue mai e oo atu i le isi taimi, ia ua faapena. E momoli le agaga faafetai. E lagolagoina e lenei itumalo le Tala Faaopoopo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o nai tuualalo lava e avatu e le Vaimauga e fesoasoani ai i le Afioga i le Minisita ma lana Pulega. E matau lava ma le totoa i le Tala o le Tupe o lo o i ai tulaga i le toe faamatuuina atu o ni seleni aua totogi o Minisita fou. Sese le taimi. O le tala lena ia a le Vaimauga. O mea nei o totogi aemaise o ni tupe tetele sa tatau ona sau i le mea autu, lea o le a tatou oo i le isi financial year lenei. A o mea o supplementary o ni mea e le i oo i ai le malosi. a o lea ua sau ai faaopoopoga o Minisita. E lagona ai le faanoanoa, aemaise foi o lea ua i ai ma Minisita Lagolago. O le tatalo a le Vaimauga, ia tatou ositaulaga ia i Minisita Lagolago, e tatau lava ona fai pay o Minisita fou ia e toalua. A o Minisita Lagolago, ua lava ia na Minisita Lagolago o lo o i ai. E matau foi o isi Minisita o lo o tailua Minisita Lagolago o lo o i ai. Ae o le tatalo a le Vaimauga i Minisita ia o le a tau foufou tatou ositaulaga ia i le faigata ma le oi o le atunuu o lo o i ai, sefe na tupe. Aua e le gata o le a sii foi outou totogi i lo nai a matou nei le Itu Agai, a o le a maua foi nai faamanuiaga i taavale. Tatou ositaulaga ia, sefe na tupe aua le atunuu, lea toeitiiti uma lenei Tala Autu o le Tupe, lea ua 7 masina po ua 8 talu ona i ai lenei Tala o le Tupe. Ia ona alu loa lea o outou i le tulaga lena pe a sau le mea autu ia Iuni i lenei tausaga faaletupe. O le tuualalo lena a le Vaimauga. O le matau lava ma le totoa foi i suiga o Minisita ua i ai, ia e avatu foi le tuualalo, aemaise lava le tulaga se i tulou lava, sa i ai foi i le MCIL, e leai lava ni tupe se tele sa faaalu ai. Ae pei o toe fesuiaiga ia, ua le gata i lena a o faiga faavae. O le Matagaluega lenei a le MCIL sa lelei lava ma faafoefoe, ae pei o le galuega faavaitaimi lea na tuuina atu loa i totonu, ia pei o i ina lea na tau lape ai ma i ai nai fuafuaga. Ae le o po se lilo na oo lava ina suspend ai le Pule o lenei foi Matagaluega ona o tulaga ia faavaitaimi. O lea la ua tulai mai faiga fou ia, ua atili la ona toe tele atu isi tupe alu, ona e le gata o la e ua avatu foi i o i le Matagaluega a Tupe le galuega faavaitaimi. E matau foi i le Lipoti a le Komiti ua toe i ai foi nisi Komiti Faaopoopo latou te faafoefoeina tagata ia e tuuina atu i vaitaimi. O tupe alu lava, ae a pe a ua lava ia na Komiti. Tatalo foi le Vaimauga, o lea e i ai tatou Komiti foi na e toa-14 mai itumalo e 51, e le faaaogaina e sui na leaga o la e totogi a latou alauni. A o lea foi o le a toe fai isi Komiti e control ina pe pasia e le Kapeneta mo le galuega faavaitaimi. Ia o le tuualalo lava lau Afioga i le Minisita aemaise o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, ia po ua lava ia na. Tatou vaai i le tau o le soifuaga o lo o i ai si o tatou atunuu. O le manino ia o le Tala o le Tupe Faaopoopo a le Afioga i le Minisita i le tulaga o lo o i ai, o lea lava e sefe tatou, pe 12 masina o lo o tatou i ai, a o le oi o le atunuu i lalo ifo. E lelei lava tatou, lelei tamaoaiga ma lelei faasinomaga o lo o i ai, a o le mamalu o le atunuu, ia pe fai ma silasila ifo i ai. O le tuualalo a lenei itumalo, ia se i silasila ane, se i silasila ane i le tulaga lena i le toe fesuiaiga lea, ae ua tele ai. E i ai lava le manatu o le itumalo lenei, o lea na i ai mea o Ofisa Sili, o lea na i ai mea o Pule Lagolago. Na ona toe o atu lava la o Minisita fou na, ia na ona toe vavae lava o lena vaega, avatu le vaega lea i lalo e pei o taaloga ma aganuu. O la e na i ai lava le section lena ia o taaloga ma aganuu e agai latou faapena, a o lea foi o le a toe fai isi mea, tetele o nei seleni ua toe allocate atu, ia ma toe avatu ai lava ni tagata ia a le Minisita ia e faatele ai. Ae se i silasila ane, silasila ane i le tamaoaiga o si o tatou atunuu. O la e i ai lava staff aloaia sa faapena ona faafaigaluegaina ma… Ia o le tuualalo lena, se i silasila ane le faigamalo i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita i lea vaega. E momoli le agaga faafetai, o anapo na vili atu ai le Matagaluega i le Minisita ua tulai mai le aunafaapae i le Minisita o Miliona o Tina ma Tamaitai. Na vili atu anapo e fia maua se fesootaiga nei a le Taitaifono o lenei itumalo. Ia ua ou fiafia lava, ua ou fiafia masalo o lea na vili atu anapo e fia maua se avanoa. Ia ona ou fiafia lea aua o Novema last year na ave ai i totonu le matou Tala o le Tupe ua okika uma e Suetusi ma tuuina atu. Ae ua ou toe fesiligia lava le Tamaitai Minisita ananei o le a le finagalo lea na vili ae fai mai o faatalatalanoaga. E i ai foi la le manatu, o lona uiga foi o nisi foi faiga faavae fou ia o le a i ai. Ae o le tatalo e tuuina atu i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tina ma Tamaitai, i le staff lava e sili ona popole i ai le sui usufono o le Vaimauga, le aufaigaluega e toatolu lea na faafaigaluega. E le gata sa faasalalau ma aloaia le avea o latou ma tagata faigaluega a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Ae ua tuu foi le latou tamaoaiga sa i ai i isi galuega, ae ua faamuamua le tatou itumalo ma le faasinomaga. Tatalo pe le mafai na ou lauga ai foi i le… Pau lava lena o le mea e popole i ai le itumalo, po o le a le tuai atu o le tupe a le staff lava lea, leaga ua tuua nai o latou foi faasinomaga ae ua omai e tautua tatou itumalo, e toatolu. Ia po o le a le finagalo o lau Afioga i le Tamaitai Minisita ma lena itu. Sa ou tatalo ai foi pe le mafai ona aumai i lalo o le paketi a le Matagaluega o Tina ma Tamaitai le toatolu lea, ina ia pay lava e outou, tusa lava po o le a le tuai atu o le tupe i itumalo, ae ia maua lava latou pay i le every fortnightly. E faapena foi la tuu atu ai ma nai alauni o le 14, ina ia mafai lava… O lenei itumalo, e le malolo le Komiti Faafoe, aemaise lava le aufaigaluega e tuli solo e le Taitaifono e o e vaai, aemaise pe a afifio atu sui o le Malo ma falemai i tua, ia e tuli lava e le sui usufono, o e vaai po o a ni mea o faaletonu, o e fesoasoani i sui o le Malo o lo o omai. E le malolo, e ova galuega e fai, a o totogi la e i ai e le lava. Sa taumafai foi e fai ni siitaga i totogi o le Malo lea ua siitia, ia ona taumafai foi lea o le sui usufono po o le Taitaifono e tau sii ai nai totogi o le staff, a o le faalavelave o le paketi lava lea na avatu e alu ai lava i lena. Ae sa tatau o aufaigaluega uma a le Malo a sii totogi, e tatau foi ona faamanuiaina le tulaga lena, a o le fefe lava o le sui usufono ina ne i aumai foi ua poloka ai nisi tulaga. E faapena foi la i alauni o nai… Ia na ona tuualalo lava i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o lo o tulai mai, se i silasila ane, aemaise foi o lea ua 8 masina lea ua tatou i ai ia Ianuari ua tea le 6 masina o le tatou financial year lea na pasi ai le miliona, ae ou te le i iloa lava, ou te le i fesili lava i nisi po ua i ai. A o lenei itumalo… O le lua o talosaga i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, pe le mafai ona aua ne i toe faaaogaina okika ia i tua. O le itumalo lava lenei o le Vaimauga e tele ia o e foi e atamamai i tulaga i sau suetusi, ae le mafai ona faaaogaina ona o konifiliki. Ia pei o le agaga la, pe le mafai ona okika lava e le okika a le Malo pe okika foi e le Treasury leaga e alu foi pili i le totogiina o okika e o atu e audit matou Tala o le Tupe ia e tuuina mai totonu. Na o le talosaga, ae avatu atoa lava le miliona ia, aua e moni lava o le miliona, a o lea e aveese ai salary o le au staff, aveese ai faapena le okika, ia uma ifo ua le atoa se miliona. Ae pei o le tatalo, aumai atoa pea le miliona ae tuu atu i lalo o le paketi a Tina ma Tamaitai e pay ai lava le toatolu lea faatasi ai ma le staff ma alauni o le 14 ia o members o le Fono Faavae. Lau Afioga i le Minisita o le Falemai, o le uo mamae a le sui usufono. E lagona lava le fiafia pe a e saunoa nei i luga o le Leitio ma o lea foi ua tatala se eleele foi aua foi… Faafetai foi i le Minisita o le MNRE ua tuuina atu foi se eleele mo tulaga ia o nai, tulou, nai tagata e le o atoatoa le malosi o le tino ma le mafaufau o lo o feoai i le taulaga. Faafetai i lena foi faatofalaiga ua i ai si o tatou faigamalo, ia o le a toe faataua nai vale, aua e i ai isi taimi e toeitiiti lava lavevea taavale ua le kea ae tafetuli mai auala e aisi atu ni tupe. Ia faafetai ai i lau Afioga. A o le tatalo, ia o fualaau lava, o fualaau lava a maua lava fualaau o le mea sili lena. E le o i ai se tulaga o iloa e le sui usufono i totonu o le Matagaluega, ae ona o lea pei e tau maua e tai tausaga ona oka le mea, ae tuuina atu o le a le taimi, tasi, lua masina. O le mea lena na fai ai le tatou fale la e i ai e store ai tatou fualaau ma mea faapena, air condition le mea, ia lava ona faasoa le tulaga i supplies e aumai e tua i ai si o tatou atunuu. O nai tuualalo na i lau Afioga i le Minisita o le Falemai po o le Minisita e vaai ai i lau Afioga pe i ai sou pito atunuu i lou aulelei ma lou paepae. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli foi le agaga faafetai o lenei itumalo i le Afioga i le Minisita o… Lau Afioga i le Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu leaga o lea ua taua le suafa o le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, e le faafinauina le saunoaga matagofie a le sui usufono. Tasi lea sui usufono e saunoa e ese le seetia o ota lagona. O le ituaiga mea foi lele pei e mili mili lava le ulu e faana te i lava ua tau le po. Faafetai i le sui usufono mo Vaimauga. O le mea e fia faasao, o le a ou tali manino atu lava i mea ia e te laga, ae mo le faasaoina o le taimi ma le faafofogasese a le atunuu i ni tuuaiga. E tele foi taimi ou te talanoa ai i luga o leitio ma faamatala mea ia o fualaau pe a oo ina le lava pe sioki. Aua e eseese taimi ma e le o se issue fou nei, o le mea ua masani ai lava le tatou faalogo aemaise foi le tatou matau. Ae aua e te popole, ou te faanoanoa lava pe a tau e le sui usufono le upu vale. Ou te le faaigoaina tagata foi ia e feoai faapea o ni vale, leaga o la e tau i le Tusi Paia, aua e te tauvaleina lou uso, a ia e fesoasoani i ai. E pei la o lau soso atu i le sui usufono, atonu o la e televave lona finagalo, ae le o ni vale tagata ia tou te silasila i ai. O le ala foi lea o le naunau ina ia faatulaga lelei se nofoaga mautu ina ia mafai ona aloaia latou, o isi foi tagata soifua, aemaise foi sa le amanaia i lena vaitau o le tou faigamalo. Ae i le vaitau lenei ina ua tulai mai, ua mataitu lelei, e tatau foi ona i ai ni penefiti a nei tagata mo le agai i luma. Ia o le agaga lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, aua o le a tele nisi taimi ma faamaninoga o mea o lo o e atugalu ai i le tulaga e pei ona tulai mai. Ae faafetai tele faamanatu mai. E tele foi ina e lauga ai i le tele o taimi ua alu, ia o lau lava tauloto lea, a o lea ua faamauina lelei, faamauina lelei ma o le a mataitu i le agai i luma. Ia manuia lau lauga. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. A o le i tulai mai le sui usufono, ia e faaluaina foi le finagalo o le Afioga i le Minisita i le upu lea na taua e lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o lo o i ai lava tatou gagana e ono faaleo ai foi latou ia ma faalupe ai le mamalu o le atunuu i ia tulaga. Ae ua i ai le manatu, ia o lea ua faatonuina le Failautusi ina ia aveeseina mo faamaumauga a le Palemene le upu lea na e taua, ae o lo o i ai lava upu talafeagai e tou te saunoa aua lava le faalupeina o le mamalu o le atunuu. Ia ma le agaga faaaloalo tulai mai le sui usufono e faaauau le saunoaga. Ia, e faamalulu atu foi pe a… ia o la e i ai o e o lo o i ai manaoga faapitoa o le tino ma le mafaufau. Ae pei o le agaga lena, ae leai foi se agaga e tau faatauleagaina ai foi e o lo o maua i lea foi vaega. Ae leaga o lea ua tulai mai le Afioga, ia ou te le aia atu i le saunoaga foi faapea na o le pa lava ma oso. Ia leai o le Vaimauga ia e tuuina atu lava pe lelei pe leaga, ia e tuuina atu lava i outou autafa. E leai se agaga faapena i lau Afioga i le Minisita aulelei. O lea foi e le o taua e le Afioga i le Fofoga Fetalai e fia faasa'o. Ia, malie le sui usufono mamalu se i tuu atu i le Afioga i le Minisita leaga o lea ua… O lau faaupuga sa fai atu e le o se pa ma oso, e sese mamao le saunoaga a le sui usufono. O le ituaiga sui usufono lea e mili mili lava le ulu, o le sao lena o lau… ona o lana saunoaga e malu ae pei e foliga faapena. O lea la sa ou faatusa ai faapea, o le ituaiga sui usufono lea e ese le manaia o ana faaupuga ae pei e leai se eseesega ma le tagata foi lea a vao misa, e mili mili lava le ulu, ia uma, sole uma, ae te i ua tau le… Ia lea la e… ae ese le manaia o le saunoaga a le sui usufono, ae soia ia le toe talanoa mai i lou aulelei ma le lotoleaga i lena pito, aua na fausia e le Atua le tagata e foliga ia te Ia. Afai la o le aulelei, e foliga i le Atua. Ia manuia le… Ia, e fesoasoani atu i le sui usufono, e talitonu lava e ese foi le aumaiga o lou finagalo ma faaalia, ae ese foi le matau a le Maota. O le mea lea, o oe foi o se tasi o sui usufono matua o le Maota, e faamoemoe atu i le saunoaga. Ia tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pei ona ou taua o le uo a le sui usufono le Afioga i le Minisita. Ia se i silasila ane i nai faasea foi a le tatou atunuu i mea o faamamatoto i le tulaga o lo o i ai tatou aemaise o nai o tatou tagata o lo o afifio mai fafo, ua tuu i luga i upega tafailagi le taugata o le mea ua oo i ai lou maemaea foi i nai tagata mai fafo. A o tagata na mai fafo sa lagolagoina lena itu o le faigamalo, a o lea ua outou tulai mai loa, ia lena ua outou charge ina faapena. Ia a o le talosaga lava ia a le sui usufono o Vaimauga, alolofa pea i ai, alolofa pea i ai i e sa faapena ona afifio mai. E ala ona omai nai o tatou tagata, e omai mo mea o faalavelave ma mea o suafa matai, ae omai loa ua tuuina atu le tau fou lea e faamama pe $600 pe fia ou te le o mautinoa, a o le tulaga lena e i ai. O le tatalo a le Vaimauga i lau Afioga i le Minisita, ia toe silasila ane, pei foi o lea ua ou taua i nisi tupe ia a toe allocate agai i nisi Minisita Lagolago, ia e sefe avatu e fai ai lau paketi pe a ua le lava le paketi i le faamamatoto. Ae aua ne i tuuina i nai o tatou tagata la e omai e omai. Malie le sui usufono mamalu, se i tuu atu pea le avanoa o lea e te… Ua aveseseina. Ia saunoa lau Afioga i le Minisita. Taiseseina finagalo o Samoa o faafogafoga mai. Ae lau Afioga, e sili lou faasao atu o le mea lea, ne i meaane ua taitaiseseina le faafofoga. E le o sau faiga ua mafua ai ona siitia le… Setema i le tausaga na tea nei, na pasia e le Revenue Board ma tuuina atu i le Kapeneta le fetuunaiga o tau. A silasila lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota, masalo pau lenei o le faamamatoto i le lalolagi e ese foi lona faiga. Ae a tatou silasila i le matuia ma le matautia o le mea ua oo i ai le tele o tatou tagata. Na o se faamanino lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le $600 i le tagata Samoa sitiseni i Niu Sila po o Ausetalia po o Amerika, ae $1,000 Samoa i tagata papalagi po o foreigners foi nei pe a taunuu i Samoa. O le mea sili ona taua, a e faatusatusa le Samoa e alu i Niu Sila, aua ua uma ona fai matou sailiiliga, e 980 Niu Sila e faamama ai lou toto, se i tulou, 980 Niu Sila e faamama ai lou toto. E le mafai ona e finau i Niu Sila e faapau le faamamaina o lou toto. A ave le tatou gasegase e faamama le toto, o la e lavea i le faamamatoto ae ave i Niu Sila, e tapa muamua e Niu Sila le tupe cash e tuuina atu a o le i oo atu le gasegase i Niu Sila. Tasi la lea mea matuia. Afai la e $40,000 le tupe Niu Sila e mafai ona totogi e le gasegase lea i le taimi e taofia ai lona mai i Niu Sila, e taumafai lava pe mafai ona totogi. Afai e leai, ia o lena. E le o se mea faigofie la. A o le mea matuia, o le tele ia o tagata gasolo mai, a o atu la i le fale faamamatoto o lea e faafofoga mai le Ofisa Sili o Pulega ma le Matagaluega, e faamama le toto e tau ane loa le $600 Samoa, ona te i lava lea ua omai i lou ofisa. Tele ia o tagata e gasolo mai i le Kerisimasi a o le i faia le Tausaga Fou. O le fesili sa fai i ai, e mafua i se a ona e sau i Samoa? A o le mea o le maliu, o le faaipoipoga, a o la e faamama le toto. Sa ou fautua i ai, ana o au o oe, ou te le sau, e fai lau faaiuga atamai ma le poto. Afai ou te sau i se oti, a o lea foi ua lata ona ou oti i le faamamaina o le toto. Ia o le a la se mea o le a fua mai? Ona e sau lea e complain ua taugata le faiga o le mea lea i Samoa. A o le i sau le tagata e uma foi ona faamalamalama e le matou Matagaluega, apalai mai pe maua se avanoa i le masini, aua e le mafai ona sau le tagata i fafo fao le avanoa o le Samoa o lea ua uma ona faatulaga aso e tolu o le vaiaso i le masini. Ae afai la e te i ua tu faafuasei mai, leaga o le agaga lea o tatou, faafofoga mai foi Samoa i fafo, e le o se saua, e le o se le alofa. Ae faafofoga, o le isi Samoa, e te i lava ua tu mai, e leai se apalai mai, e le iloa e le matou ofisa i le Matagaluega, o la e faafofoga mai le Matagaluega, e le o ni upu a se Minisita. Ae te i lava ua tu mai faapea mai, faamalie, e o atu i uta ae fai ane le… E le o i ai se faamaumauga na e apalai mai. Aua a apalai mai e moomia le tala atoa o lou gasegase i Niu Sila po o Ausetalia po o Amerika, aua e le na o lou sau lava e fia faamama le toto, ia ona faaavanoa lea o masini a tatou. A o lea e queue le tatou… Ua uma foi ona silafia e le tatou gasegase i Samoa le taimi e faamama ai lona toto, se i tulou. Ae afai la e oso faafuasei mai faapena, ia, o le agaga lena. O lea foi tou te faafofoga i ai i tatou masini na aumai, ia, ese le aoga i le vaitau lenei mo tatou tagata. Ae le o taofia la e tatou, aua a sulu atu le tagata i le Ofisa, afai ou te talitonu i le Atua ma maua e au le alofa, ona iu lava lea ina ou faia le mea foi lele, a oo lava ina ua ou manumanu foi lele i le gagana foi lele faapea i tauleagaina le atunuu, ona te i lava lea ua fai atu ai sau faiga alofa. O la e silasila le Atua, e le mafai ona foi fua se Samoa e sau e talosaga. Masalo o la e faafofoga mai le tele o Samoa na autovaa atu i le Ofisa. A o atu i uta, ia sa ou talanoa foi i le Ofisa Sili o Pulega, sole, sa tatau ona outou tali i tagata ua faamanino ma faamalamalama. Ia, ae ou te alofa foi i le aufaigaluega, aua o isi tagata, o le matua le mafaufau lava se i tulou. E tele mea o le sese o le mea la e fai, ae ua faasagatau i le aufaigaluega, a o lea e faamatala atu e le aufaigaluega le Tulafono ma aiaiga ma mea o lo o i ai a tatou gasegase, aemaise foi tulaga e pei ona i ai le faavasegaina o tatou. Ia pei o lau talanoa lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea lea ua ala ai ona ou vave tulai atu, ia faamanino le tu ma le aga a le tagata mai fafo, o le Samoa, e $600 Samoa. A alu le Samoa i Niu Sila, e $980, toeitiiti $2,000 Samoa e faamama ai le toto. Ae le mafai ona tatou finau i Malo la e tuu i lalo. E te alu atu lava aumai le tau. Ia o le agaga lea lau Afioga i le sui usufono, ae matuia lea tuuaiga faapea o se faiga le alofa a le Minisita, leaga o le tele o le alofa o le Minisita e ala ai. Afai la… O le isi faiga lea ou te faia, o lea e faafofoga mai le Pule, a fa vaiaso e sau ai le tagata, se i silasila la i le mea matuia lea. E sau i le maliu, fai atu, e fia la le O le a le taimi e… Ia, e fa vaiaso. Ona taumafai lea o au, totogi muamua la sau lua vaiaso tai $600, ia ona tau faapau lea o se isi faiga, o le tele ia o lena sao. O lea ua ou fai atu au faiga e le tatau ona ou faailoa atu i lau Afioga, ae o mea na e tau o le Minisita alofa, e i ai lana discretion e fai ai mea lelei ma faafaigofie ai. Ia tiga na, ia na ona ou faapepa atu lava ma tau atu i le Ofisa, ia outou alolofa se i fesoasoani ane i le Samoa lea, ae le o se saua. Ia manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai. Atonu o lea ua manino lea vaega lau Afioga i le sui usufono mamalu, manino le saunoaga a le Minisita ma faatino foi fuafuaga o lo o galulue ai le Ofisa ma le Matagaluega. Ia ou te talitonu foi o lea ua malamalama lea mataupu. Tulai mai lau… Toe 3 minute o le sui usufono. Ia, sa e saunoa foi e aua ne i faalavelave Minisita foi i lauga a lenei itu, ae ua fao uma e le Afioga. Toe tasi lava la i lau Afioga i le Minisita, se i silasila ane o le tulaga o lo o i ai lau Ofisa Sili o Pulega, e fai lana falemai. O le tulaga lena o lea o lo o… o le mea o le faipule lelei e tuuina atu lava i ou autafa. Konifiliki la faiga o tatou mai la e i uta toe fai le falemai a lau Ofisa Sili o Pulega. Se i silasila ane i mea faapena aua o le tele o isi mai a o atu ona refer lea i lau… ia ona saolele ai loa lea ma atoatoa lau auaunaga i tai i le tatou Matagaluega. Oo mai i le Ofisa o le… O manaoga o lenei itumalo lea e fia faailoa atu ua uma le lauga. Ia, leaga e le faigofie le tuuaiga a le sui usufono mamalu, aemaise foi o tofiga a le Malo. Ia e le mafai foi ona nofonofo le Malo e ao foi ona avatu se faamalamalamaga leaga o lea ua agai tonu i le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega. Ia e ese foi le silasila a le faigamalo latou ma latou faiga faavae. Ae tau popo'e lava le Fofoga Fetalai i mea o tala foi lele feaveai, ona o le Maota lenei, na o mea moni lava e talanoaina ma mea e ao ona tatou vaavaai ma mafuaaga ma mau. Ne i te i ua ou tapa se sui usufono mamalu e aumai mau, ia ona i ai lea o tulaga e ono afaina ai i tatou Tulafono Tumau. O le agaga ia o le Fofoga Fetalai, ia tatou saunoa i mea manino ma mau lelei, ae aua tatou te taumafai e mimilo i o tatou lagona taitoatasi se faaupuga e le talafeagai ma le Maota. O tatou o taitai o le atunuu, faafogafoga tapuai le atunuu i outou finagalo faaalia. Lau Afioga i le Minisita se i tulai mai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mafai ona tuuloaina le mea lenei leaga o lo o faafofoga Samoa. O le sui usufono foi lenei e ese lou faaaloalo i ai, o se sui usufono matua i le Maota. Pau le mea ou te faamanatu i le sui usufono, e le i tatalaina e le Malo lenei le clinic a le le Afioga i le CEO. O Tuilaepa sa tatalaina ma sa aloaia tulaga e pei ona i ai le tomai foi o lea tamalii aua le… Ma e le faapea foi na o le pau lea o se falemai private ua tulai mai. Ae ese lou faafetai i le sogasoga foi o le… Lea la ua aliae mai i i le saunoaga a le sui usufono, o lea lava e loto leaga i lau CEO, aua o le faaupuga lea o le faafaigofie. Ae o le CEO, o le matua sao ia o ona tulaga. O lo o i ai lava lana aufaigaluega e run ina lana clinic. O le tele o ona taimi e full time lava ia i le falemai. Ae talu ona tulai mai foi lea CEO, e ese le faigofie ona ma galulue. Ma o le polofesa le tamaloa ae faalogo lava i le matai Samoa o lo o avea ma Minisita. E ese foi lou faaaloalo i ai. A o nei tuuaiga ma… ia o mea lava ia na pese mai ai i le amataga latou nei, faapea ua… o le a le… ia soia ia, tatou o ese ia ma le ogasami e leai se figota e maua ai, aua e taua le tatou agai i luma, ae aua tatou te vaavaai masei aua o lo o soifua le Atua e faamasinoina le amiotonu a le tagata. Pau lava le mea e taua ia te au, o lou vaai i le faatinoina o galuega aemaise tulaga pei ona tulai mai. A o lea ua ou tali atu, ou te sau ua… na tatala e lena faigamalo le falemai a lea foi alo ma le tamalii. Ia, ae ese le taua o lea ua omai lenei faigamalo, ia o lea foi ua vaavaai i le taua. O lea foi e i ai la matou talanoa i le Matagaluega ma le CEO, o le tele o isi polokalame ia ua matou agai i ai, ia faaaoga fomai nei general practitioners po o fomai ia e tauavea a latou pisinisi i tua i nisi o polokalame ona o le sioki o fomai. Ae taua tele, ae malie ia lau Afioga i le sui usufono ia faamama ia lou finagalo, aua e te tuuaia leaga e leai ni mea o faamaonia ai. Pau lou talitonuga, o le aoga o lea foi clinic mo le atunuu, gasolo foi i ai nisi o tatou, aua e le o vaoia. O ai lava le tagata… O le tele o tatou e masalosalo pei e sili atu le isi clinic i le isi clinic, pe o le falemai foi pei e sili atu le alu i tua. Ia e faapena, o le choice ia o le tagata. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa. Ia, faafetai i lau Afioga i le Minisita. Ou te iloa le sui usufono mamalu, o lea ua ou faamanatu atu, o le isi tulaga o le taua o se tasi e le mafai ona faaalia sona finagalo i le Palemene lenei e le o se mea lelei. Ua outou malamalama i tatou Tulafono Tumau. Ia e aoga foi se tala ua fai atu ina ia outou silasila totoa i ia tulaga. A o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita, ia o lo o silafia e le Atua mea uma ma ana tofiga. Faaauau mai lau saunoaga ua maea lou taimi. Ia, faafetai lava mo le umi foi o le saunoaga a le Afioga i le Minisita. Ia o le Vaimauga e tumu i le faaaloalo. E pei ona ou fai atu e avatu lava le tuualalo pe lelei pe leaga, na ona taatia atu lava i ina ia sae ifo lava le sa ae taatiatia ai le sui usufono o le Vaimauga sa avatu le tuualalo. E momoli le agaga faafetai Toeolesulusulu o lena ua e tulai mai i le tulaga tau eleele. Ia o lo o faatalitali lava si o tatou itumalo o Vaimauga. O manaoga o si ou itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai lea ua alu atu. Ia po o le a se tulaga e i ai pei o le tulaga foi sa i ai ina ia toe faamatuu mai eleele o itumalo. Ia e faapena le agaga le tatou Vaimauga, ae silasila le Vaimauga e faapena foi Satapuala na toe aumai lava eleele a nai o tatou itumalo sa ave i le taimi o le Uesetete... Ia o lo o faatalitali i ai le tatou Vaimauga. Ia e faapena le faiga. O le Afioga i le Minisita o le mea lea o le internet, ia e fesili lava foi lea i le tatou tulaga sa i ai le tatou faamatuuina atu o le poloketi foi lea ona o le matou Komiti e i ai i le tulaga foi lea i le internet lea e faatu i luga i aoga. Ia po o le a se tulaga ua toe i ai aua sa matou molimauina e le Komiti lenei, ia o le tele o mea la e faapipii i luga o faleaoga, e leai ma se ola. A o lea foi la ua toe matau pei o lea ua toe faamatuu ese le kamupani lena i le Supplementary lea e i ai, a o lea pei ua toe tuu i totonu e le Matagaluega po o le… i totonu lava o lau Matagaluega e toe faatupe lena. Ia o le popolega lena lea na i ai ona sa i ai foi kamupani sa latou faatinoina lena poloketi aulelei, ae o le tele o mea e le o… Faauma mai le saunoaga a le sui usufono ua maea lou taimi. Ma le agaga faafetai. O le tele foi o mea ia sa e laga i lau lauga faalauaitele i le Tala Autu o le Tupe. Lau Afioga i le Minisita Olo, momoli le agaga faafetai i le atinae tetele a le Malo ua toe faaaoga ai foi le uafu i tua i nisi foi o polokalame. E momoli le agaga faafetai. E fiafia lava pe a matau atu i le tulai mai foi o lau Afioga, ou te vaai e galulue faatasi lava ma ou Ofisa Sili o Pulega, ia e faapena foi ona toe faatulai mai foi nisi e sui foi i nisi Ofisa Sili o le AA. Ia e momoli le agaga faafetai i le faatuatuaga o lo o ave pea i e o lo o galulue i totonu o Matagaluega. O le tele o Matagaluega a le Malo e pei e galulue ae fefefe ne i te i ua sau le tulaga ua le tofia i Faauluuluga. Ae faafetai Olo, e le selu atu, e fiafia lava le sui usufono i le vaai atu i le matagofie ua toe tuu avanoa e faatutumu ai avanoa o Ofisa Sili o Pulega, ia o outou mama na. E matau foi le ta malae vaalele i Fagalii, ia o lo o faatalitali lava si tatou nuu i tupe foi lea e aumai mo le alu o le manogi o le penisini ae faatasi foi ma le uu o le vaalele, ia pe aumai se tatou tupe faapena, leaga e i ai nai tina ma tama matutua na e i autafa e fia tatalo, a faalavelave e uu le vaalele ma le sau o le penisini, ia mo le tulaga faapena i se faamanuiaga mo si o matou nuu. Agalelei le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le a foi tulaga o lenei taeao, o le tele ia o mea sa fia talanoa ai le sui usufono o le Vaimauga, ae ua faaaoga foi e le Afioga i le Minisita lea ua leva ona ola. O le tele o le taimi lea na fao ai e lenei itumalo. Ia pei e tau faapena se agaga, sa avatu ai i lalo le tuualalo, ae ui i lea, e usitaia tele ma ava. Agalelei le Atua i lenei Fonousu, faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o la e tumau lou aulelei ma lou lalelei i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lou tulai mai mo le taitaiina o le Nofoa o le atunuu. E leai lava se mea o gase, o ou mama na. O le tatalo a lenei itumalo, ia faamanuia foi i nai tama ma tina matutua o si ou itumalo ua valaau i ai le Atua. Agalelei le Atua ma maua pea ni tou nofoaga i le ola e faavavau, aemaise foi nai fanau ma aiga faanoanoa i Niu Sila ma Samoa ona o le toesea ai o si o tatou tama ia Tauiliili aemaise foi le tatou tina ia Lualua. Faamaise le agaga o le Atua i si o tatou aiga aemaise le mamalu o si o tatou itumalo. Manuia tele le Fonousu a le atunuu ona o le suafa o Iesu. Amene. Malo.